wakati usiku wa mwiri. Tsitrende tsimeya le tengwe, haukaya si wandru wa mastehi. Ngandzo le tengwe. Riwastehi, pvaona ristehi. Zila rami ya uka leo tsi usiku wa mwiri. E mfomotsi ya leo, irwa mdzo, no tsi mdru, no tsi mdzo mwi, sha mdzo mwema. Kao waralwa, ni wandru ikao ngelazimuo, haima stehi hatru rihime riwe hentsi. Badi yapvo, owanashe wa bwana harusi, ndo wanashe wa bwana harusi. Apvo eka tsi bado wanashe wa bwana harusi, yapvo mtsi mlaumu, eka tsi vumizo wanashe wa bwana harusi. Ukaya ngelazimu mndru adunge, ye pare yenda hata opvanu sula liyo ndahu. Ye pare yenda apvo sula yaliyo no wanashe wa bwana harusi ndi. E pare yala iho yaga iho, yo hamba, yapvo wanashe wa bwana harusi, wo ndo wandru washe hangu, haukaya, uwo Nafisa. Nafisa, wo nde mdrumshe hangu mhuu, wo nde mdzadze hangu. Pvala pvaha mdrumshe pvaha mdzadze. Bahi, Nafisa, wo nde mdzadze hangu. Na ne mana natsaha radhi ukaya, namke radhi. Nido hamba mbapvi. Sha mbapvi, mana katsuna ndzana mbe piya, apvo ntsundao. Nazidjo renge mbidi ya heze ndrongo. Badi yapvo, ye nando. Wina Sabia. Ina Sabia wo ndo mwe, wo nde mdrumshe Twahiri, apvo wo nde mdrumshe hangu. Eza he wo tsi nde mdzadze, wo nde mdrumshe he mwanama. Wo nde mdrumshe wahe mwanama. Ye nando, na mdzadze hangu, Fatima Mada. Wo ndo wanu, na mdzadze hangu, Mashakila. Na mdzadze hangu, Sadia wa Mmadi Hasani. Na mdzadze hangu, Anturiya wa Mmadi Hasani. Na mdzadze hangu, wadzadze hangu walo bohoni piya ndazila namwambiya nika, iho, iho eya waha nde mwasi, ne mwasi wo nde uko waha nyumba indjiliha, indjiha. Shingazidja indjilwa, Shingazidja indjiha, indjilwa. Badi yapvo, wanashe wa bwana harusi, wontsi piya. Eka tsi ndzani kentsi nambe ukaya, wanashe wa bwana harusi fulani hata fulani, yapvo, ngamdjuka radhi, ba yapvo, lila tengwe, ngwadhuru diwani hele muo, hazila nameya, paka mndru djo meya mba indru apvawa, Eja, eka hanere, ukaba ni mbona bwana ntsola piya, yapvo kina ukiri wala waniba watsudjo diwani boye. Mabwana, wanashe wa bwana harusi, na wavumbwa wao, no wananyao, ikao kwadja vumbula yapvo. Wahulu le djimbo. Ne barnamaji yahe twarabu. Ne bashra ikao nde yapvira. Hama, habiye ya mapesa ya zihwi djana. Ikao, yapvo pvasa. Pvaha ndrongo pvoko mndru ndo hamba, yamba ukaya, umwango unu woko fasiriha. Apvahani mndru natsodjifasiriya. Ukaya, haro, ale rado some babu, rihana mwango pvoko karidja ndo fasiri wao. Emana hindri, ila hikima yahe mafundi watru. Sha pvaha zidjaka zitsungo fasiriwa piya. Apvo ngweleo, mi ntsina wahamba kapvatsi mwango wo fasiri, na tsuna mtso fasiri. Ni mndru natsodjifasiri. Wanashe wa bwana harusi, wadja, na mndri wa mpesa taunu, wa zihwi djana. Nende ile djimbo wakaulihula, wanashe wa bwana harusi. Amfikiri hama, mdzadze hangu Nafisa, sahelewa, ndo ndrume na ibeha. Pvamwe djana bwana harusi wahatru parwa ndjizi. Nana Abdurahmani Djau, Abdurahmani Hombeni, Djau, Abdurahmani Hombeni. Ndjizi ikao, amdjuwa ndjizi ikao. Sabri Dinao. Ndjizi ikao, wo mndru nimdjuwa wao kami uwona guli. Na mndru uwona guli, yo lazima yadjuwe ndjizi. Mwadi bada wotsi ndo nishelezaye. Tsenesheleze Muhammad Ibada. Tsenesheleze Muhammad Ibada. Bawe inde mbaba hema bwana harusi ya wabala mdjaba. Izo tsi za ba andre hangani. Apvo ngwe nari ndjiye harumwa zitrendwa. Dhwamana wahe, omdzo unu. Si haya miono mi. Ya. He. Ya. Marahaba mendji. Ebala Shirafu kaunda kahendelea ze katsinu yitsahwa ni Maka Hassan, ha ndziya zahe Dunia Web, www.net, duniaweb.net, yalitamani ye bibi na bwana harusi, pvatsina udiwaza.